Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi teman-teman dan ibu dosen yang saya hormati. Perkenalkan, nama saya Naufur Ramadan. Saya berasal dari kelas 1D Akuntansi Syariah. Saya kali ini akan menjelaskan materi yang berjudul Mazhab Syafi'i. A. Siapakah sebenarnya Imam Syafi'i? Imam Syafi'i adalah salah satu imam besar dari imam 4 mazhab yang ada. Beliau adalah seorang imam besar yang ahli Al-Quran, ahli hadis, ahli usul fikih, ahli fikih, dan ahli bahasa yang terkemuka di masanya. Nama lengkap Imam Syafi'i adalah Abu Abdillah Muhammad bin Idris bin Al-Abbas bin Utsman bin Syafi' bin As-Sa'ib bin Ubaid bin Abdi Yazid bin Hashim bin Al-Muttalib bin Abdi Manaf bin Husay. Imam Syafi'i lahir di Gaza tahun 150 Hijriah dan wafat pada tahun 204 Hijriah. Yang pertama, Imam Syafi'i sebagai ahli usul fikih. Imam Syafi'i adalah seorang ahli ulama dalam 5 ilmu usul fikih. Ilmu usul fikih adalah ilmu yang membahas bagaimana cara istinbat hukum atau cara memahami Al-Quran dan hadis yang benar. Beliau juga termasuk salah satu ulama yang pertama kali menuliskan ilmu usul fikih dalam sebuah kitab tersendiri. Kitab ini terkenal dengan nama Ar-Risalah. Kitab Ar-Risalah ini berisi usul mazhab Syafi'i dan kaidah-kaidah dalam memahami Al-Quran dan Al-Hadis. Yang kedua, Imam Syafi'i sebagai ahli hadis. Imam Syafi'i adalah seseorang muhaddis ternama di zamannya. Imam Syafi'i memiliki hafalan hadis yang tidak mungkin salah. Ini menunjukkan akan kesikohan beliau dalam ilmu hadis. Beliau juga memiliki murid ahli hadis terkenal yang bernama Imam Ahmad bin Hanbal. Yang ketiga, Imam Syafi'i ahli fikih. Tidak diragukan lagi akan keilmuan Imam Syafi'i dalam ilmu fikih. Beliau adalah salah satu ulama ahli fikih dari 4 mazhab. Beliau memiliki kitab fikih diantaranya Kitab Al-Hujjah, Kitab Al-Um, Kitab Al-Imla, dan lain-lain. Beliau sendiri telah menguasai fikih mazhab Maliki dan fikih mazhab Hanafi. Dari 2 mazhab besar inilah kemudian beliau mendirikan sebuah mazhab fikih yang kuat dengan penggabungan antara mazhab Maliki dan mazhab Hanafi. Yang keempat, Imam Syafi'i ahli tafsir. Imam Ibnu Katsir juga mengatakan bahwa Imam Syafi'i adalah orang yang paling tahu tentang makna ayat Al-Quran. Imam Ahmad bin Hanbal juga mengatakan, saya tidak menemukan seseorang yang lebih pandai dan lebih mengerti terhadap kitab Allah daripada Imam Syafi'i, kata beliau. Imam Al-Baihaqi juga mengatakan mengenai kehebatan Imam Syafi'i dalam ilmu tafsir. Yang kelima, Imam Syafi'i sebagai ahli bahasa. Salah satu kelebihan Imam Syafi'i adalah penguasaannya terhadap ilmu bahasa Arab dan kefasihannya dalam bahasa Arab. Beliau dijuluki oleh orang sebagai orang yang paling fasih di zamannya dan dijadikan rujukan dalam ilmu bahasa. Dengan kepandaian dan kecerdasan beliau dalam ilmu bahasa, Imam Syafi'i sangat mudah untuk memahami setiap lafaz yang termaktub di dalam Al-Quran dan Al-Hadis. B. Perkembangan mazhab Syafi'i dari tahun 165 Hijriah sampai 270 Hijriah. Perkembangan mazhab Syafi'i berada di Baghdad atau Irak. Pada tahun 189 Hijriah, Imam Syafi'i kembali ke Makkah setelah berguru kepada salah satu murid terbaik Imam Abu Hanifah, yaitu Muhammad bin Hasan As-Syaibani, tentang fikih dan usul fikih. Dan juga bersama Imam Abu Hanifah selama 5 tahun mulai dari tahun 184 Hijriah sampai tahun 189 Hijriah. Beliau meninggalkan kota Baghdad dan kembali ke Makkah setelah wafat gurunya pada tahun 189 Hijriah. Ketika berada di Makkah, Imam Syafi'i berperan aktif di bidang pendidikan dan fatwa. Beliau membuka pengajian rutin di salah satu sudut Masjidil Haram. Banyak orang dari penjuru dunia datang untuk mengambil ilmu dari beliau. Hal inilah yang menyebabkan nama beliau begitu terkenal di berbagai penjuru dunia. Pada tahun 195 Hijriah, Imam Syafi'i berangkat ke Baghdad untuk yang kedua kalinya. Namun, kali ini beliau bukan dalam rangka belajar, akan tetapi untuk mengajarkan mazhabnya yang telah beliau bentuk selama berada di Mekah. C. Dasar-dasar mazhab Syafi'i. Imam Syafi'i mulai mendirikan mazhabnya sendiri. Beliau menyusun mazhabnya berdasarkan hadis dan qiyas.
Metodologi yang digunakan Imam Syafi'i merupakan hasil kolaborasi dari ilmu hadis yang dipelajarinya dari para ahli di Hijaz dan para ahli qiyas di Irak. Kedua ilmu tersebut dikolaborasikan oleh beliau sebagai dasar dari mazhabnya, yakni mazhab Syafi'i. Dasar-dasar mazhab Syafi'i dapat dilihat dalam kitab usul fikih Ar-Risalah dan kitab fikih Al-Um. Dasar-dasar mazhab yang pokok ialah berpegang pada hal-hal berikut, antara lain: yang pertama Al-Quran, yang kedua sunnah dari Rasulullah, yang ketiga ijma, dan yang keempat qiyas. Faktor yang mempengaruhi perkembangan mazhab Syafi'i. Mulai tahun 195 Hijriah sampai tahun 270 Hijriah, tidak ada satupun qadhi atau hakim dari kalangan mazhab Syafi'i. Rata-rata yang memiliki kedudukan di pemerintahan adalah ulama dari kalangan mazhab Hanafi. Bahkan yang menjadi qadhi atau hakim di Mesir, yang dalam tanda kutip merupakan basis penyebaran mazhab Syafi'i, juga ulama dari kalangan mazhab Hanafi. Pada fase ini, tidak ada satupun murid Imam Syafi'i yang menulis kitab tentang usul fikih, kecuali Husain bin Ali al-Karabisi, yang banyak menulis kitab tentang usul fikih, sebagaimana disebutkan oleh Abu Ishaq As-Sayrozi. Usul mazhab Syafi'i. Satu-satunya imam mazhab yang menuliskan usul mazhabnya dalam sebuah kitab adalah Imam Syafi'i. Beliau menyusun kitab Ar-Risalah yang berisi kaidah-kaidah usul fikih. Secara umum, usul fikih mazhab Syafi'i berpedoman pada Al-Quran, Al-Hadis, Al-Ijma, dan Al-Qiyas. Walaupun dalam prakteknya beliau juga menggunakan dalil syar'i lainnya seperti istihsan, maslahah mursalah, istishab, dan lain-lain. Mengenai penjelasan usul fikih mazhab Syafi'i secara detail bisa kita baca dalam kitab-kitab usul yang dikarang oleh para ulama besar dalam mazhab Syafi'i, di antaranya: yang pertama, kitab Ar-Risalah karya Imam Syafi'i. Yang kedua, kitab Al-Mu'tamad karya Imam Al-Husain Al-Basri. Yang ketiga, kitab Al-Burhan karya Imamul Haramain. Yang keempat, kitab Al-Mustahfa karya Imam Al-Ghazali. Yang kelima, kitab Al-Mahsul fi Ilmil Usul karya Imam Ar-Razi. Yang keenam, kitab Al-Ihkam fi Usulil Ahkam karya Imam Al-Amidi. Sekian, terima kasih. Hanya ini yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.